Molo marmotor hita sian medan lau tutoba, di dia mahita male. Hutissa asa. Di pamasuk tol-tol, dung haruar gale. Ahamaida. Mangalang tobu. Hutissa asa. Boru batak boruni raja, molo botak boruni semada. Boruni perlapo tuak. Hutissa asa. Majakit tutoru madabu tu gijang. Ahamaida. Laba-laba. Hutissa asa. Di suan sora tubu, di but-but sora mate. Ahamaida. Obut. Hutissa asa. Molo hudul tibbo, molo jongjong jepek. Ahamaida. Biang. Hutissa asa. Molo nakok dang terida, molo madabu terida. Ahamaida. Aik udan. Hutissa asa. Tinalik dang merbudar, molo ngat gawe merbudar. Ahamaida. Naburan. Hutissa asa. Adong turi-turianna alai dang adong halakna. Ahamaida. Nipi. Molo marmotor hita sian medan lau tutoba, di dia mahita male.